Koordenadór Jerál ba iha Jogu Desportivu CPLP tinan 2025, Jorge Soares Cristóvão, ofisialmente abertura formasaun ba voluntáriu hamutuk na'in 26, hodi prepara sira ba iha Jogu CPLP ne'ebé sei realiza iha loron 17 to'o loron 27 fulan Juñu tinan ne'e. Atividade formasaun ne'e realiza iha salaun Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Caicoli, Dili, tersa-feira, iha loron 24 fulan Juñu tinan ne'e. Atuál Sekretáriu Estadu Arte no Kultura ne'e hateten, ne'e hanesan formasaun báziku ba voluntáriu sira, tanba sira mak sei simu no akompaña delegasaun sira husi inísiu to'o remata, i sira-ne'e hanesan atendimentu protokolarmente ne'ebé espesiál. Nune'e, nia parte husu ba voluntáriu sira tenke aproveita didi'ak formasaun durante loron tolu ne'e, ba matéria ne'ebé mak formadór sira fó. Ba kolega média sira hotu, ohin loron ita halo formasaun ida ba ita-nia voluntáriu sira. Voluntáriu ida-ne'e nia objetivu atu sai hanesan ita dehan karik hanesan LO, ka liaison officer ba atleta sira ne'ebé maka orsida sei mai iha dia 17 to'o dia 27 de julho, hodi partisipa ita-nia eventu Jogu CPLP. Sia formasaun ida-ne'e, hanesan ohin ita akompaña, señór Diretór Jerál Desportu nu'udar xefe misaun, nia aprezenta matéria ida kona-ba atividade saida maka ita atu halo. Ne'e formasaun ida-ne'e. Orsida sei formasaun lubuk ida tan, kona-ba atendimentu emerjénsia. Ne'ebé maka orsida sei hamutuk ho ita-nia parte saúde sira, para oinsá iha emerjénsia ruma sira komunikasaun, koordenasaun ho parte saúde, iha formasaun ida kona-ba oinsá maka atendimentu mós ba kestaun seguransa, iha prinsipál ida maka atendimentu kona-ba protokolu báziku. Tanba ida-ne'e maka ita-nia aprezentadór sira-ne'e, mai husi liñas ministeriais sira, sira ne'ebé maka durante nia esperiénsia ida-ne'e, sira-ne'e maka fó formasaun ba ita-nia alin joven sira para hodi iha koñesimentu báziku ba atendimentu. Sira-ne'e mai husi universidade hotu. Universidade hitu iha Dili laran ne'e. Sira-ne'e mak ita rekruta. Rekruta ida-ne'e la'ós ke servisu mesak, mas hamutuk ho Ministériu da Ensinu Superiór. Rekruta fila fali ita-nia mahasiswa sira ne'ebé maka mai husi universidade ohin hatete. Sira-ne'e maka iha ona, liu ona selesaun ne'ebé maka halo avaliasaun ba sira-nia dokumentu hotu iha fulan ida kotuk ba. Tanba ne'e maka ohin rezulta ona 200 e tal voluntáriu sira ne'ebé maka sei tuir formasaun ida-ne'e durante loron tolu. Voluntáriu sira-ne'e presiza hatene língua portugeza? Ya, la'ós de'it tenke ser hatene ko. Ita dehan katak importante ne'e sira bele ko'alia atu ema dehan ita ba kampu karik sira bele entende, ema atleta sira presiza buat ruma sira portugés báziku ne'ebé mak bele iha konversa ho sira. Tanba ida-ne'e maka ita halo selesaun i sira na'in hira ne'e iha báziku ba portugés. Obrigadu. Portantu, totál voluntáriu hamutuk 206 ne'e, mai husi universidade hamutuk 13 ne'ebé eziste iha rai-laran. Hanesan husi UNTL iha na'in 45, kompostu husi mane na'in 20, feto 25, husi UNITAL iha na'in 17, kompostu husi mane na'in neen no feto na'in 11. Husi DIT hamutuk na'in 13, mane na'in haat no feto na'in sia. Husi IPDC iha na'in hitu, kompostu husi mane na'in tolu, feto na'in haat, UCT na'in 30, kompostu husi mane na'in 12 no feto 18, husi IOB iha na'in rua, ISFIT iha na'in 15, ICES na'in 10, ISC na'in 19, kompostu husi mane na'in ualu no feto na'in 11. Husi ISDB hamutuk na'in lima, kompostu husi mane tolu no feto rua, UNDIL hamutuk na'in ualu, mane na'in tolu no feto na'in lima, husi ZCU hamutuk na'in rua, ikusliu husi UNPAZ iha na'in tolu, kompostu husi mane na'in rua no feto na'in ida. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.